księdzem Markiem i gwardianem Wojciechem, siostry i bracia w Chrystusie, przedstawiciele zarządu Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego, szanowny panie redaktorze, droga młodzieży zgromadzona na drugim kongresie młodych Kaszubów, umiłowani w Panu siostry i bracia. Początek dzisiejszej Ewangelii rozbrzmiewa jak doniesienia prasowe. Pierwsza wiadomość donosi o zbrodni, jakiej Piłat dopuścił się na Galilejczykach. Druga wiadomość mówi o katastrofie budowlanej, jaka zdarzyła się w Jerozolimie, a która pochłonęła 18 ofiar. Obie wiadomości są złe. I chociaż takie wiadomości dla wielu mediów są dobre, ponieważ dobrze się sprzedają, to w Ewangelii to, co złe, jest zawsze nazywane złem. Kiedy słuchamy tych wiadomości, to zauważamy, że ta pierwsza eksponuje zło moralne, bo mówi o zbrodni, o złu rozmyślnym, z woli człowieka. Zaś druga wiadomość eksponuje zło fizyczne, mówi o katastrofie, a więc o złu, które nie jest bezpośrednio zależne od człowieka. Tym niemniej te dwa rodzaje zła, moralne i fizyczne, a więc każde zło zawsze boleśnie dotyka człowieka, sprawia, że człowiek cierpi lub traci życie i w ten sposób każde zło pomnaża zło. O tych dramatycznych wydarzeniach doniesiono Jezusowi. Pewnie dlatego, żeby się do nich ustosunkował. Jezus w swej wypowiedzi najpierw wskazuje, że te nieszczęścia wcale nie muszą być karą za grzech. Bo ci Galilejczycy, którzy zginęli z ręki Piłata, wcale nie byli większymi grzesznikami niż inni mieszkańcy tej krainy. Również i ci, którzy zginęli w Jerozolimie, przygnieceni zawalającą się wieżą, nie byli większymi grzesznikami od innych mieszkańców tego miasta. Zauważamy, że Jezus nie dokonuje uproszczonego podziału ludzi na tych dobrych i na tych złych, lecz wskazuje, że nikt nie jest bez grzechu i każdy potrzebuje nawrócenia. Dlatego aż dwukrotnie podkreśla, jeśli się nie nawrócicie, wszyscy podobnie zginiecie. Co to znaczy podobnie? Podobnie to znaczy niespodziewanie. Niespodziewanie zginęli owi Galilejczycy i niespodziewanie zginęli ci, którzy znaleźli się w miejscu katastrofy. Jezus wskazuje, że nie ma dla człowieka gorszej sytuacji jak niespodziewana śmierć. A śmierć jest zawsze niespodziewana dla tego, kto nie jest na nią przygotowany. Śmierć zawsze jest niespodziewana dla tego, kto trwa w grzechu, kto nosi bagaż nienadawionych krzywd, kto lekkomyślnie traktuje swoją wieczną przyszłość, kto zaniedbuje życie duchowe i lekceważy Boże przykazania, kto bezmyślnie słucha fałszywych proroków. Taki człowiek nie jest przygotowany na śmierć. Dla takiego człowieka śmierć zawsze jest niespodziewana. A taka śmierć jest największym dramatem, bo ogarnia całą wieczność. Staje się śmiercią wieczną, to znaczy prowadzi do piekła. Dlatego w suplikacjach, w tych błagalnych modlitwach słusznie wołamy do Boga: od nagłej i niespodziewanej śmierci zachowaj nas, Panie. W dzisiejszej Ewangelii Pan Jezus przypomina nam o konieczności nawrócenia. Wskazuje, że każdy czas, każda wiadomość o czyjejś śmierci, o jakimś dramacie jest ważną lekcją dla nas, bo zawiera wezwanie do nawrócenia. Jezus przynagla nam
abyśmy nawrócenia nie odkładali na później, na przykład na pierwszą komunię swego dziecka, na ślub swojej córki czy swojego syna, na pogrzeb kogoś z rodziny, na emeryturę, bo później może być za późno. Kiedyś zapytano Norwida: mistrzu, znasz się na słowach i potrafisz rzeczy nazywać po imieniu. Jakie słowa są najbardziej dramatyczne i rozpaczliwe? Poeta odpowiedział, że najbardziej dramatycznym jest stwierdzenie: za późno. To wezwanie do nawrócenia Jezus kieruje do wszystkich, bo nikt z nas nie może powiedzieć, że jest bez grzechu. Święty Jan Apostoł pisze: jeśli ktoś mówi, że jest bez grzechu, to samego siebie oszukuje i nie ma w nim prawdy. Nawrócić się to pozwolić na to, aby w moim myśleniu było obecne myślenie Jezusa, aby w moich słowach można było usłyszeć Jego słowo, aby w moich czynach można było oglądać Jego czyny. Jeśli w moim życiu tak będzie, to wtedy można powiedzieć, można mówić, że się nawróciłem, bo zacząłem przynosić oczekiwane przez Boga owoce. Pan Jezus, mówiąc dzisiaj o konieczności nawrócenia, opowiada przypowieść o drzewie figowym. W tej przypowieści obok drzewa figowego występują jeszcze dwaj inni bohaterowie. Są nimi właściciel tego drzewa, który domaga się od niego należnego plonu, owoców, oraz ogrodnik, który pielęgnuje to drzewo, okazuje cierpliwość i daje mu czas. Ci dwaj bohaterowie z tej przypowieści zdają się obrazować dwa najważniejsze przymioty Boga: sprawiedliwość i miłosierdzie. Te dwa przymioty nie przeczą sobie, ale się wzajemnie dopełniają. Właściciel tego drzewa jest obrazem Bożej sprawiedliwości, bo czeka na to, co mu się należy, czeka na owoce. Natomiast ogrodnik jest obrazem Bożego miłosierdzia, bo pielęgnuje to drzewo, daje mu czas, chroni je przed wycięciem. Ta dzisiejsza przypowieść przedstawia prawdę, że Bóg jest i sprawiedliwy, i miłosierny. Przy czym najpierw ukazuje się jako miłosierny. Daje nam czas, potrzebną pomoc, abyśmy mogli zaowocować. A dopiero później ukaże się jako sędzia sprawiedliwy, który za dobro wynagradza, a za zło karze. Zauważamy, że Boże miłosierdzie wyprzedza sprawiedliwość. To znaczy, że najpierw Bóg przychodzi do nas jako miłosierny, a dopiero później ukaże się jako sprawiedliwy. Pan Jezus powiedział do siostry Faustyny: nie przyjdę jako sędzia sprawiedliwy, przychodzę wpierw jako król miłosierdzia. A zatem można powiedzieć, że teraz żyjemy w czasie miłosierdzia. W czasie, kiedy Boże miłosierdzie daje nam okazję i potrzebne duchowe środki, opiekę, troskę, aby zacząć owocowanie. Aby Bożej sprawiedliwości oddać to, co się jej należy, czyli owoce nawrócenia, owoce przemienionego serca na wzór serca Jezusa. A gdy staje się moje serce podobne do serca Jezusa, wtedy zawsze rodzi ono dobre myśli, dobre słowa i dobre czyny. Wtedy zawsze wydaje dobre owoce, które ostatecznie zostaną nagrodzone wieczną chwałą. Psalmista mówi, że człowiek, który słucha Boga, jest jak drzewo zasadzone nad płynącą wodą, które wydaje owoc we właściwym czasie. Tym owocem jest miłość, radość, pokój, cierpliwość, uprzejmość, wierność, łagodność, opanowanie, przebaczenie. Święty Paweł te owoce nawrócenia nazywa owocami Ducha Świętego. To owoce posłuszeństwa Słowu Bożemu i Duchowi Świętemu budują więź i
przyjaźni i przyczyniają się do zbawienia. Tych owoców tak bardzo potrzebuje współczesny świat, skłócony, podzielony, żyjący w nieustannym zarzewniu wojny. Siostry i bracia, podczas mszy świętej Boży Ogrodnik, Jezus Chrystus, roztacza nad nami swoją opiekę, pielęgnuje nas, obdarza nas łaską, karmi nas swoim słowem i ciałem, abyśmy mogli przynosić obfity owoc. Ogromnie się cieszę, że to rozumiemy, że Kongres Młodych Kaszubów rozpoczynamy od mszy świętej. Bo chcemy, aby nasze spotkanie, dialog, wspólne działanie przynosiło obfity owoc. Ogromnie się cieszę, że literaturę kaszubskojęzyczną wzbogaciła Księga Modlitw Powszechnych, a księga ta powstała dzięki redakcyjnej pracy pana Eugeniusza Bryczkowskiego pod czujnym okiem księdza profesora Jana Perszona, przy współudziale wielu ludzi zatroskanych o piękno liturgii w języku kaszubskim. Są w tym zbiorze modlitwy przede wszystkim za innych, to znaczy za naszych bliźnich. Czyli są to modlitwy, które wyrażają miłość bliźniego. Tak się złożyło, że miałem zaszczyt dla tej księgi wydać imprimatur, czyli pozwolenie na druk. Imprimatur po łacinie dosłownie znaczy niech będzie odbite, niech będzie drukowane. A drukować to znaczy rozpowszechniać. Na takie rozpowszechnianie zasługują modlitwy za wszystkich naszych bliźnich. A takie modlitwy nigdy nie jest za dużo. A zatem niech te modlitwy przynoszą błogosławione owoce. Niech przyczyniają się do przemiany ludzkich serc i oblicza naszej ziemi. Niech służą zbawieniu wszystkich. Amen.